Bark Wẽnnaam sẽn ka taoog sẽn be arzãna datame n pʋʋs Wẽnnaam bark wʋsgo. Wẽnnaam maan neerã b gũudum la b zãabo la b koglgo. Yaa Wẽnnaam bark la b lohormã n yãag tõnd tɩ d be ka. Mam sẽn kot yaa tɩ Wẽnnaam ning yãmb barka, yãmb zaka nebã fãa. Wẽnda maane neere, Wẽnda ninge bark yãmb tʋʋmã zĩiga, yãmb sẽn be n kelg tõndo. Wẽnda ninge bark la Wẽnda maane neere. Rɩ-saas n pãng soaba yaa laafɩ nabiigã laafɩ wã soo yãmb fãa sũyã. Rũnã tõnd datame n sõsd n taaba ne d kãadmã yelle. Yãmb miime tɩ ned sã n wa yã pʋgsad n dat bɩ yaa pʋgsad n yã mise n dat tɩ b seglg n wa paam taab tɩ bɩ bãmb b yiibã sʋka tɩ wa ta rogdbã tɩ wa ta tɩ wẽn-tũudbã. Yãmb miime tɩ lebga mariage tɩ bao vɩɩm ne taaba. Yaa vɩɩm ne taaba wakat mosã la bãng taab zãng fasi ned fãa sẽn da yaa a soaba. La mosã wat n mikame tɩ neb kẽere yɛl kẽere wat n tõoga bãmb yalẽ wã tɩ yɛla domine tɩ nonglem ning sẽn da be wã nonglmã yitame. La nonglmã sã n sa tɩ yam leoogã sa lebga sũ-sãam sẽn wate. Yaa woto me la Sʋɩtãanã rata tɩ zak ning fãa n wat n be yel-kãng pʋgẽ a paasda la pãnga n na yɩl n tɩ wʋm taaba ra zĩndi. Mi tɩ wʋm taab sã n ka zĩndi arzẽna d koanga lame la Wẽnda kõt arzẽna. Yaa rẽ n kete tɩ koe zu-kãngã rat n yeele mam na n maana wãna n paam mam sɩda sũuri, mam na n maana wãna n paam mam pagã sũuri. Yãmb miime tɩ paam ned sũuri yaa fo sẽn na n mao tɩ ned nong foom, tɩ paam ned sũuri yaa fo sẽn na n mao tɩ ned nan foom, tɩ paam ned sũuri yaa fo sẽn na n mao tɩ yãmb yamã yaa yembre, tɩ vɩɩmã yaa yembre, tɩ yãabã yaa yembre, tɩ bũmba fãa yãmb sẽn na n maane y mi taab tiiri la nonglem beem. La yãmb yaool n miime tɩ bõn-kãng a ka pãng ye, a ka leb n yaa modgr ye, yaa yam tʋʋmde. Tɩ m yet tɩ yamatologie tõnd sẽn tõe n dɩka n ning d zakã pʋga n tõog t'a yɩ vɩɩm bɩ tõnd maana tɩ noomã Wẽnnaam sũur. D na n karema Ɛstɛr sebrã. Ɛstɛr sebrã, Ɛstɛr chapitre 5, yaa sẽn sɩnge vɛrsa yembrã bala. Dasem a tãab daare Ɛstɛr yeelga a naam fuugu n kẽ rɩmã zak pʋgẽ n yaas n tees rĩmã naam doogã noore. La rɩ tɩ rĩmã ra zao b naam geer zugu t'a nenga tees rig-noorã. La rĩmã sẽn yã rĩm-poaka Ɛstɛr sẽn yaa zakã pʋgẽ wã a sũur yɩɩ noogo ne-a. La rĩmã rɩka ra saara rɩka a sãnemda saara a sẽn da zãada nugẽ wã n teesa Ɛstɛɛre. La Ɛstɛɛr kolgame n sɩɩsda saara ne a nugu. La rĩmã soka Ɛstɛɛr yaa rĩm-poaka Ɛstɛɛr yaa bõe la fo baooda togs maam fo sẽn dat n kos bũmb ninga tɩ fo na n paamame baa sã n ya mam soolmã pʋ-sʋka. Bark Wẽnnaam. Zĩ-kãngã tõnd zoe n nee bũmb sẽn tar valɛɛr sẽn tar yõod ka modgre, pa yãbre, pa sidgri, pa gẽebo, pa tãsga, pa wukri ayo. Pipi bõe n kɩta Ɛstɛr wa tɩ rĩmã nengẽ la bõe n kɩte tɩ ra saara rɩk n tɛɛsa la bõe n kɩte tɩ rĩmã soke yaa bõe la f rata n deb n pʋlem ba yaa mam soolmã pʋ-sʋk la f rat na n kõs lame. Bũn ning sẽn kẽng ne a Ɛstɛr rĩmã nengẽ? Pipi bãnga tɩ Ɛstɛr yaa rĩmã pag la Ɛstɛr. La zamaan kãnga pag pa rebda sɩd neng n yaare sẽn tõe n yɩɩda rĩm-pɔk. Sã n ka rĩmã n boaala, a pa kẽngde. Bala a sã n kẽng tɩ pa rĩmã n boaala, tõe n tũe ne a yõore. Rẽ n kɩte tɩ yell n wa n paka Ɛstɛr. Bala zam dãmba bɛɛba sẽn yaa rĩmã menga ministɛɛrã pʋga n tar noore yãka yam n maan sebre n kõ soolmã gilli tɩ b kʋ Zif rãmbã. Yãka wakate tɩ tẽng nebã fãa, Zif sẽn be zĩig ninga, bɩ b kʋba. La ãnna tõe n maneg yel-kãngã? Yaool n kaoosame tɩ rĩmã me ne a Ɛstɛr lagm n taar pa zĩnde. La gomda taalem. Yaool yaa yẽ n tõe n gom ne dĩmã t'a yãk yam n yeele bɩ neb nins fãa sẽn mi yella tiir loe noore. Loe noor dasem a tã da rɩ ra yũ ye. Tɩ mam na n kẽngame n tɩ kẽ rĩmã roogẽ wã, baa ne a sẽn ka bool maama, baa na n tũu ne mam yõore, mam na n kẽngame mam buudã yĩnga. Ade pipi bũmbo, Ɛstɛr manega a menga. A manega a meng sõma neere n yik n kẽng na n kiim tɩ m na n vɩɩmdame, m na n kẽng, bala m datame n gom ne m sɩda n ya rĩma. A taame n pak zakã noor t'a kẽ. Rasaarã me sẽn tɛɛsã wilgdame tɩ rasaarã sãn ka tɛɛsa kõ noor tɩ b koɛa, bala ka boola ye. La rĩmã sẽn yãa wã, a teesa la rasaarã. Tɩ pãng talla a wakat, tõog talla a wakat. La Ɛstɛr sẽn ta wã, rĩmã sẽn soka la woto: Yaa bõe la fo baooda? Mam rĩm-pɔka Ɛstɛr. A zoe n pẽga lame la a waooga la a leb n soaka. Ɛstɛr sẽn nan ka yaaga noorã yeelame bala: Ba yaa mam soolmã pʋsʋka. Mam territoire fo sãn datame m na n pasg lame n kõ. Rĩmã nan pa yã bũmb n yita Ɛstɛr noorẽ ye. Kelg sõma. Yaa a tɩ-yerdmã, a maneg m menga, a neermã, a manesmã n wa ne rĩmã meng sẽn na n kõ yã t'a nan pa kos ye. La Wẽnda kɩte tɩ fo sɩda kõ fo tɩ fo nan pa kos ye. Tõnd sã n na n karem n kẽng taoore, yãmb na n mikame tɩ ned ning sẽn gʋlsa sebre tɩ b kʋ Zɩf rãmbã sẽn yaa Ɛstɛr buudã. Ɛstɛr na n kosa rĩmã n yɛɛla: Mam n wa kaane wã, n datame n segl rɩɩb zaabr. Rɩɩb n yaa spécial. Yãmb yaa mam sɩda sẽn yaa rĩmã. La y boole neda yaa yãmb minisrã yembre t'a yor boond t'a Ama. Bool yã t'a wa kibs, bala m dat n maana fɛt n kõ yãmba. Tɩ naabã yɛɛla: Yaa Ɛstɛr, yaa yã wã yĩng bala la fo yik n na n wa ka n gẽdg f yõore n gee. Rĩmã yaa woto bala koɛ ka ye, n na n maana wa fo sẽn yeela. Ɛstɛr kẽngame n tɩ segl rɩɩba a toore. Maneg sõma lɛɛrã sẽn wa n ta, rĩmã tʋmame tɩ b boola Ama n yaa Ɛstɛr bɛ wã, n yaa rĩmã pagã bɛ wã tɩ rĩmã ka mii wã, tɩ wẽn tɩ boala t'a wa. Ama sõor yɩ noogo ye minis dãmbã soka yaa maam bala la naab boale na n kẽngame. Togsa paga, togsa zo-rãmba, o ayo, Wẽnd maana foo neere. Rĩmã ka ne ned a to tɩ sãn ka foo ye. La b sẽn ta wã, b rɩɩme, b yũume. Ama sõor yɩ noogo, rĩmã sõor yɩ noogo. Tɩ rĩmã le zĩnd bee n yeele: Ɛstɛr, yaa bõe la rat n maan n kõ fo? Esther da tara occasion n na n goma yella la a le paga yella n yeele n na rĩmã sã n noom yãmba recette to n be tɩ m na n maan beoogo tɩ wa woto bala rĩmã tɩ koɛɛ ka ye ayo m sakame leb n maane t'a Ester leb n maane tɩ b rɩ ya wakat kãng mosã rĩmã le soka lame Ester yaa bõe la fo rat n maana kõ yaa bõe la fo rata rĩnga paga madame yãmb n kelgd maamã ya yãmb nan zoe n maana modèle kãngã buud bɩ mam yãta pagb wʋsgo kẽedame yaa yʋʋn sʋka t'a neka sɩda yel-kãngã wã tara yãbre tara goama tara sidgri haya ges yamantologie ka ned n sagla Wẽnnaam nifẽ yaa pag sẽn gãand n tags n bao yam n na n maan n paam n togsa sɩd gomde tɩ Wẽnnaam sõnga t'a manega yelle mam na n maana wãna n paam mam sɩda sũur n sooge n paam mam pagã sũur n sooge tõnd yeel na yals rɩɩbã zĩig n bala la maneg yaa bũmb a yiib maneg m mengã la rɩɩbo rĩnga rao be n pa nong rɩɩbo rĩnga rao be pag be n pa nong rɩɩbo rĩnga yãmb sɩdã a sã n yi woto n wa watẽ n manege pule n yaa sõma n wẽbga woto n wata t'a ket n wusdẽ tɩ yãmb wẽ bõs t'a a ingrédient rãmbã fãa yi woto tɩ yãmb rɩk burã n taagda n dɩtẽ la y laadẽ la y mis n be taoore rẽ yĩnga yell be yẽ wã pʋga baa mam sã n pa kẽng taoor ne goamã taab yaa ges pʋg-kãngã sẽn maane n soog a sɩda sũure t'a leb n rĩmã le soka lame t'a yaa wala yel masã ayo n naaba wẽnda kaoosẽ wẽnda maane neere ad yaa fãageedo yaa fãagd bal la tõnd dat bala ka n ka bala maam ne m buudã fãa na n kiime tõog la b yiisi la tɩ tõnd buudã n be zĩig ning fãa bɩ b kʋ tɩ naabre bɩ yik tɩ yɛ yaa ãnna soab la yẽ mam soolmã ka Ester dɩka nugã n tɩ yaa sẽn dɩta ne tõnd bõe mam soolmã ka non, c'est pas possible. Naab sũurã yikame t'a wẽnem nan lill n lebg n kẽ roogẽ wã woto n na n yals n dat n dɩk tãmpeerãmã tɩ na yɩl tɩ sũ-yikrã ra loogã pãng ye aya nin ning n gʋlsa sebrã bãngame tɩ lebga yelle t'a wudg n wata n na n bõos Ester sugr tɩ bas tɩ yella sa yẽ sẽn nan ta woto n nan gom ne Ester Ester ba sãn kɩl a sãn kɩl woto mi b salgame maana wãna rĩmã n wa n lebga kẽedẽ wã mikame tɩ ayo a ãma sẽn da dɩ ne wã a bee yẽ pagã zug mosã tɩ yel-kãngã nan pa sɛke mam pag la sẽn na n bao mam nifẽ ayo yella sãama woto kelge bũmb a yiib bũmb a yiib pag sã n data sɩda paama sɩda sũurã n soog ad yaa maneg m menga pag sẽn manegda menga pag sẽn min nagem pag sẽn manegda menga. Yaa maneg m mengã pipi n tak ra wa t'a bao fo wʋsg yĩmã yã wã kom-puglã n bee zagsã pʋsẽ yaa yãmb sẽn manegd mengã, yãmb sẽn waoogd mengã, yãmb sẽn zãad mengã n kɩt tɩ mise wã tõe n yã n kẽ n gãand n pa gũs yẽ pipi. Pag sẽn dat a sɩd sũur n soog ya wall n ka mi rɩɩb seglgo, ka mi resɛt maanego, yaa sagbo yaa mui, sagbo mui, sã n wa yi be bɛnga mui, sũma mui, sã n wa yi be baa bɛnda, sã n le wa yi be rigra. A ka tol n mi mam sɩdã yaa rɩɩb qualité bʋgo la a sẽn nonga. Yaa bõe la mam tõe n maan t'a sũur yɩ noogo. A neb kẽer la ra wa n tɩg n bao salad n wa tɩ maneg n pek rʋk n na n doga la biis n maandga nina tẽerã n bala ayo mam sẽn bɩ n ta wã yaa mariage pa ra wa na n zĩnd n wilg foom mui naagdem dogda woto, gɛbɛ gii rogda woto, tɛgdɛg rogda woto, pa ra wa na n zĩnd n wilg foom ragu wã maanda woto, bɩ tɩ zẽed maanda woto, maan-koɛɛng zẽed maanda woto, ka ra wa na n zĩnd n wilg fo wã. Bɩ pugl sẽn wa tɩ y ta taa mariage wilgame tɩ yaa biiga sẽn tõe n bãng tɩ segl rɩɩbo, t'a sɩd rɩ, t'a sũur yɩ noogo, t'a soaka yaa bõe la f rata. Yãmb sã n na ka tõe recette kãngã yaa ka võor wa. Yãmb sã n kɩ nina roog n yã ra wa sẽn n wat ne rɩɩbã bũmb toor-toore la magasin wã sãeegda woto, ki wã sãeegdame, kamaanã sãeegdame, mui sãeegdame, pomme de terre wat n wẽgemda woto n koe, kuwã wat n wẽgemda woto n koe, bũmb ning yãmb tɩ n dɩka bũmb fo sẽn na n tɩg n tall wa tɩ a põoge tɩ b rɩk n lobe zĩ-biisi sẽn sãamde tɩ b mata meng sẽn tõe n dɩk n maneg n ning fãa wat n põoga woto bala a ka mi baa foe tɩ fo tagse yẽ wã a yii zãmaan n yɛ yaa ãna zakẽ la yẽ wã yie mam sẽn da tẽed foo ne tẽeb ninga wã mam pa yãa fo zugu ye fo na n maana wã ne soogra wa sũure tɩ nina sẽn da manegda meng n manegda meng n manegda menga a sẽn wa n tar rogmã yiibu, rogmã yiibu a fuug sẽeb lebga yorobre, lebga gãrã menre poog n yɛɛlga poogã tɩ m yelge, poogã tɩ m yelge a zoe n yelgda a yaab fuug, zoe n yelgda ma wã fuug gãrã menre yorobre t'a ninga bal kirum a sẽn kiiga woto ka le baood soutien koe ayo ayo a sẽn yĩnga kirum woto n yɩlemd zakã pʋga wa bũn ninda tɩ ra wa meng wa kẽ tɩ a lebg lɛbl-lɛbla n yɛsẽ mi f sã n wat n yaa f poorã n segd maam, yaa f nengã n segd maam, yaa tolg n lebga modɛl bʋgo t'a sã n kẽnd n wat n yaa ye biisã yẽ saooda a toore lengem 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 wa sase ne koom n lʋʋnde lengem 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 fo ge yẽ wã lebga modɛl bʋgo t'a wata n degl dɩɩbã tɩ koomã zɩk yĩngr tɩ fãa tisg tẽngre tɩ lebg hɛɛ f zĩnd n tɩɩg n lemda woto mam na n maan yã wã modɛl bʋgo, mam na n maan yã wã modɛl bʋgo ay na n maana wãna zak soaba tõe tɩ paga maooda wakat fãa tɩ yãmb sũur na yɩ noogo la yãmb mengã na n zɩ n maan bũmbu na n sooge y pagã sũure n ba yãnda. Mam na n maana wãna n paam mam pagã sũure? Mam na n maana wãna? Yãmb mi tɩ pag sẽn dat rao nengẽ yaa quelque chose bala wa. Yãmb me tɩ paga sã n paam t'a sɩda sẽn yi wã, a waa ne poisson à la braise, hein? Ges wa manega tɩ b sĩa sõma n kok-koka ne tomate la maneg fãa, zãng poivre dãmb la gɛba ne lay rãmb fãa maneg n soga tɩ yãmb dɩk n wata. Pagã sã n woob yã wã, a ka tõe n b ka basa sũurã tɩ yɩ zoa zoa, sũurã lebgda zoa zoa zoa. Yaa woto tɩ yãmb mengã bãnge tɩ yãmb soogda y pagã sũur tɩ y me n yi woto n gese a pata kolga sɛɛbo ad ka yel bɛd-bɛd la pag baoode yaa sẽn na n tẽegda yell bala. A pata kolga saabo tɩ ra pata n wa reglga la ra brosse n wa reglga, sã ka sõodmã kolga saabo, parfẽ wã kolga saabo, tɩ f tẽege yã wã yelle n maan yã wã, n maan yã wã, n maan yã wã. Yãmb sẽn maana woto, des petits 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 cadeaux, paga na n sooga sũurã, a pa le ne neda sẽn nonga sẽn tẽegda yelle n yɩɩd yã wã ye, a pa le ne neda sẽn tagsda yelle n yɩɩd yã wã ye. Kelga yã wẽnda kɩte tɩ tõnd paam raopa paam yamantologie n sooge d pagba sũyã tɩ pagã yama a paam assurance tɩ mam sɩda, ah, c'est mon tout, c'est mon tout, c'est mon tout, mon mari est mon tout, il est mon tout, il est mon tout. Yã wã kõta vɩɩm na n mikame tɩ pagã basda a menga fãa. Comme il est mon tout, n le lebda yɛi, hein? La nina sãn paam tɩ pagã wa zakã pʋga, c'est fini. Fuug pa le raade, nẽodr pa raade, peen pa raade, n pa gomb pata ne bõe, broche, bõe, pommade, bãmb yaa yel bãones bãonse, c'est fini. N paam t'a kẽ zakã pʋga, yẽ na tẽbe la a bãnge n bao yel-kãens fãa tɩ n pa gomd reeg kobs tã tɩ f pãnemda a zugu, reeg koabga tɩ f pãnemda a zugu, reeg woto tɩ yaa cadeau bãonse sẽn kõt vɩɩm, sẽn kõt yam leoogo, sẽn wilgdi tɩ paga paam assurance ne maam n dat n soogame, n datame n sooge mam pagã sũure, n datame tɩ mam pagã maane la a tʋme la a maane bũmb ning fãa mam sẽn dat. Ba-biisi, datame n kose tɩ Wẽnnaam ninga sẽn vigla kãadmã leb n kõ tõnd yam tɩ tõnd maan tõnd sẽn tõe tɛk. Amen. Wẽnnaam ning sẽn vigla kãadmã leb n seglge tɩ tõnd paam yam, yamatologie, n soog n pag sũuri tɩ pagã soog mam sũuri tɩ d vɩɩm ne taaba. Ad yaa daar n be Wẽnnaam pa na n sok fo ba wã ne fo ma wã, Wẽnnaam pa na n sok tẽngã naaba, Wẽnnaam pa na n sok saka naaba, ka na n sok monsieur le maire bɩ delge bɩ justice. Yaa foo la Wẽnnaam na n sok: fo pagã maana la wãna wãna, fo sɩda maana la wãna wãna. Question kãensã Wẽnnaam na n soke la: fo pagã maana la wãna wãna, fo sɩda maana la wãna wãna. Tʋm-tʋm sõngo sẽn zãma n bõn-naandga ne sũ-noog ne yɛrdo ne burkĩnd ne pʋ-peelem, fo sooga a sũurã wa loog n zĩndi maamã Wẽnnaam dɩtgo vɩɩmde wakat sẽn ka sat. Halleluya. La tɩ ned woo ne sẽn tõog n zãag paga, a bãnge tɩ yaa arzãna, arzãna kile wã la sẽn tõog n zã woto. La clé de paradis bee fo pagã nuga, la clé de paradis bee fo sɩda nuga. Na n pʋʋsa Wẽnnaam yĩnga. Tõnd baa Wẽnnaam sẽn be arzãna dat n bõos lame tɩ sõng raopã ne pagba. Tɩ b paam yam n na n gãd taab sũyã, n vɩɩm ne taaba, maan yam leoogo, tɩ Wẽnnaam meng sũur yɩ noogo. Kota naabã Wẽnde tɩ b rɩk yam n kõ taaba, la b bao yam n kõ taaba, la ned fãa bao yam n kõ a menga n ba wa tɩ sũur n sooge. Wẽnnaam sẽn vɩ n tar pãnga zĩndi kãadmã pʋga, la y yãagba, la y kɩt tɩ b tõoge Krista maasem yĩnga. Amen. Ba biisi, ade yaa Pasteur Dieudonné Sawadogo n da sõsd ne yãmb émission kãngã pʋga. Datame n bõos yã tɩ tõe n boolem lame tɩ nina tõe n tara a sokre, sokre me paamda leokre: 78 91 08 91, hein, 78 91 08 91. Yãmb tõe n wa CVK LVD lendi fãa, tõnd bee ka lendi d bee ka n deeg neb n dat b saglgo, n dat b pʋʋsgo, n dat b bũmb toay-toaya. Wẽnnaam fãa yita Wẽnnaam nenga. Lendi fãa yi be 8 heures. Yãmb na sok masã CVK LVD, a bee yɛ, a bee Patte d'Oie, échangeur a sɛɛga a nana nana wã yaa woto. Bala yãmb n yi Patte d'Oie rond point n yõsg waga inter ges y rɩtgo, yãmb ne radio antenne sẽn tʋʋnd sora noore. Yãmb yita sia wa sẽnega n watẽ, yãmb yõsg échangeur ges y goabga, yãmb ne radio antenne sẽn tʋʋndo tous les lundis, 8 heures à midi. Bɩ wa tɩ d pʋʋs Wẽnnaam la d sagl taaba tɩ kãadmã yɩ noogo. Wẽnda kõdo kãadem noogo Krista maasem yĩnga. Amen.